Ӟечбуресь! Студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Туннэ Элькунлэн тӧроез куинетӥзэ ини «Признание» премия сётъяз. Дышем-сямъя сое басьто тыршеменызы быдэс элькунлы шӧдскымон уж лэсьтэм муртъёс. 60 интые 80 пиналъёс нылпи садэ ветлыны быгатозы вуоно арысен Шаркан ёросысь Мишкино гуртын. Отын нылпи сад пуктон ужъёс мытэмын. Пиналъёслэсь пыктос висёнъёссэс шараян но эмъян. Ижкарын Хабенскийлэн фондэз эмъюрттэт сётонъя нейроонкологъёслэн семинарзы ортчиз. Туннэ Элькунлэн тӧроез куинетӥзэ ини «Признание» премия сётъяз. Дышем-сямъя сое басьто тыршеменызы быдэс элькунлы но улосчиосмылы шӧдскымон уж лэсьтэм муртъёс. Сӥё-дано ужрадэз адӟиз ни Борис Петров. В армию его провожали всей деревней. Отслужив, вернулся на пустырь. Родного дома не было, как и всей деревни. По ней проехались бульдозерами, сравнялись с землёй. Та веран Александр Корепанов но солэн вордскем Мувыр гуртэз сярысь. Гурт бервылаз 10 ар ортчыса семьяезлы выль корка пуктӥз, озьы гуртэз улӟытон уж кутскиз. Туж бадӟым тау, конечно, адӟемзылы. Та уж, если таӵе бадӟым церемония, мар-а шуо, сямен адӟо ке, значит, сямен токма ум улӥське та дунне вылын. Токма ум ужаське. Мон огнам ӧвӧл ук, мынам ведь вырсям быдэс коллектив вань ук. Огнад нокин но со ужез уд быгаты нуыны. Коллективлы туж бадӟым тау шуэме потэ. Соос ке ӧй луысалзы, Мувыр но ӧй луысал, Мувыр ке ӧй луысал, мон но, может, ӧй луысал. Это теперь, собственно, и моя деревня, потому что источник силы, источник вдохновения. Мы решили, что в 2020 году проведём этнофестиваль возрождённых деревень, деревни Мувыр. Это было, собственно, желание и Александра, и жителей. Премия «Признание» вручается Богдану Витальевичу Анфиногенову, поэту, автору, исполнителю современных удмуртских песен. Нош мукетыз лауреат — суперудмурт Богдан Анфиногенов. Егит воргорон кылбуран, крезьгуран но интернет вотэсын удмуртлыкез азинтэменыз паймытэ. Есть и вот такие проекты, и такой контент, который создаёт Богдан. Действительно, суперудмурт с большой буквы. Это не просто любовь к своей национальности, к своим корням. Это ещё понимание, как надо это сохранять и как надо это продвигать. Тау бадӟым, Александр Владимирович. Спасибо большое. Я очень рад. Наверное, главная из наград, но всё же она не совсем моя. Её получают все предки мои и друзья. Прости же меня, мой удмуртский народ. Быть может, я и не совсем тот, кто больше достоин, но сердце моё, как и прежде, поёт: мы суперудмурты, полный вперёд! «Признание» премиен пусъемъёс пӧлын эшшо библиотекарь, спасатель-доброволец, актёр, заводэн кивалтӥсь, стадион лэсьтонлы кичӧлтӥсь, озьы ик уин баскетболэн шудон лигаез радъясьёс, ТСЖ-лэн кивалтӥсез. Соос ваньзы ас интыязы, ас ужзэс быдэсъяса данлык басьтэмъёс. Борис Петров, Василий Хохряков, «Иворъёс». Можгаысь 7 номеро коррекционной школаысь дышетӥсьёслэсь умойтэм радъям ужзы сӧсыр пиналэз быронэ вуттӥз. Эскеронъёс бере сыӵе йылпумъян лэсьтӥз Можга ёрос прокуратура. Тодады вайтом, ДЦП-ен курадӟись пинал арня ӵоже кулэм анаеныз улӥз. Юрттэт вутэк со ачиз но кулӥз. Сӧсыр нылпиез педагогъёс нуналлы быдэ дораз ветлыса дышето вал. Но 29-тӥ шуркынмонысен дышетӥсьёс доразы пыраны ӧз быгатэ. Пиналлэн анаез телефонэз ӧз кутылы. Югдур сярысь школалэн директорезлы 4-тӥ толсуре гинэ веразы. Эшшо кык нунал ортчыса гинэ полицие вазиськизы. Янгыше уськытэм кивалтӥсьёслэсь катрадлыкъя кылзэс юалозы. Анай-атайзытэк кылем но улонниослы черодын сылӥсь вань пиналъёс матысь куать ар ӵоже квартираос басьтозы. Со сярысь ивортӥзы ужъя но мерлыко политикая министерствоын. Вуоно арысен та юанэн ӵапак та ведомство ужалоз. Министр Татьяна Чуракова пусйиз: сиротаослы улонни висъянъя катэ воштонъёс пыртэмын. Та уж трослы капчияз, табере квартираосты басьтыны луоз улӥсьёслэсь но. Озьы ик кылдытэмын ивор люкась огъет. Сое валаны луоз, кӧня улонниос кулэ луозы азьланяз. Озьы бере, уксёен кулэяськонэз но лыдъяны пӧрмоз. Ватсалом на, улоннилы 14 аресысен черодын сылӥсь сиротаос туэ 4000 пала, соос пӧлысь 3000 палаезлы 18 арес тырмемын ни. Соослы квартираос басьтыны федерал но элькун бюджетъёсысь 300 миллион манет висъямын вал. Нош вуоно арын 99 миллион манет пала висъяськоз Шаркан ёросысь Мишкино гуртын нылпи сад пуктыны. Со уксё юнматэмын «Демография» йӧскалык проектэн. Озьы 60 интые 80 пиналъёс нылпи садэ ветлыны быгатозы. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Снег идёт, снег идёт, значит, скоро Новый год. Дед Мороз к нам придёт и подарки принесёт. Ческыт кузьым Варя Богатырёвалы Тол Бабай одно ваёз. Но Шаркан ёросысь Мишкино гуртысь нылпи садэ ветлӥсьёслы со туж бадӟым кузьым ваёз на. Вуоно арын та тэшкыльёс выль юртэ выжозы. Нош али нылпи сад кык коркаын интыяськемын, соос ог-огзылы кельш ӧвӧл сыло. Та садикъёсмы ужало с 1975 года. Вуж зданиос, это, перестроитьтэмын соос. По требованиям СанПиНа бен, вырон заведующийёс лэсьтыны, потому что без этого садикез пытсам могут. И кызьы ке быгатӥськом бен, озьы ик ужаськомы. Выль нылпи сад пумысен шумпотон «Демография» йӧскалык ӵектос улсын вуоз гуртэ. Ужъёсты подрядчик туэ ик кутскиз. Нош 99 миллион манет вуоно арын висъяськоз. Со сярысь вераз Элькун тӧро Александр Бречалов Выль ар азьын лэсьтэм докладаз. Таӵе югдур осконтэм кадь потэ гуртоослы. 90-тӥ аръёсы ай школа вӧзы пуктыны кутскизы ни вал нылпи сад. Туннэ со таӵе кышкемыт сылэ. Соку улон-вылонын шуг-секытъёс кылдэмен, пуктӥськон ужъёс йылаз-пумаз ӧз вуэ. Садэ пуштӥрлык но басьтэмын вал ни ке но. Та дыре нош лэсьтӥськон школа котырын ик мынэ. Вуоно арын Шаркан черкогуртын но выль нылпи сад кылдоз. Та кык лэсьтӥськонъёслы луыса ёросын пиналъёсты нылпи садэ интыянъя югдур тупатскыны кулэ. Секытгес ситуация милям луэ али Мишкинын, малы ке шуоно, укмыс нылпи сылэ али очередьын. Соин ик, сое азьло пуктӥськиз ке выль сад, отын со очередь милям быроз. Шарканэз ке тани шуоно, милям ог 200 пиналъёс сыло али очередьын. Дед Мороз, скорей приди, нашу ёлочку зажги, пусть горит огнями разными цветами. Ксюша Русанова но Тол Бабаез кузьымъёс понна чидатэк вите. Но со уг вала на вуоно арын бадӟым воштӥськонъёслэсь кулэлыксэс. Нош гуртын улӥсьёс понна выль нылпи сад номырин мертантэм шумпотон. Светлана Добрякова, Юрий Егоров, «Иворъёс». Удмуртиын жуг-жагез поттон понна дунъёсты юнматӥзы, соку ик вералом, соос уз воштӥське. Трос квартирая коркаосын улӥсьёс вуоно арын туэ сямен ик 98 манет но 39 коньы, нимаз коркаосын улӥсьёс 95 манет но 11 коньы тырозы. Лэсьтӥськонъя министерство пусъе, дунъёсты возьыны луонлык кылдӥз жуг-жагез поттонъя выль сӧзнэт кылдытэмен но кайта Сарапулын эшшо одӥг полигон усьтӥськемен. Озьы ик ватсалом на, вуоно арын Удмуртиысь каръёсы 3150 контейнеръёс басьтэмын луозы. Со пӧлысь одӥг но ӝыны палаез жагез нимысьтыз люкылыса бичанлы чакламъёсыз. Сыӵе кылем-мылемъёсты нуллыны нимысьтыз машинаос висъяськозы. Туэ Россиын диспансеризация «Демография» йӧскалык ӵектос улсын быдэсъяське. Ӝоген шаерамы солы йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы. Дэри ёросысь Лудорвай эмъяськонниын иворто: диспансеризация доразы быдэстэмын. 200 пала мурт эскеремын-чакламын. Азьвыл аръёсы сямен ик юнгес сюлмаськытэ пыктос, сюлэм но сэр висёнъёс. Ар кутсконэнгес гужемозь лэсьтыны вырком. Калыкез бичаны кызьы ке но. Соин ик милям диспансеризациямы умой ортчытэмын. Туэ машинамы но сылӥз, отын можно УЗИ но лэсьтыны вал, вир но басьямы, кышноосты но учкылӥзы. Адями лыктэ, нокытчы мынонэз но ӧй вал. Флюромашинамы но сылӥз тулыссэ вить нунал. Бадӟым юрттэт вал со милемлы. Адямилы нокытчы мынонэз ӧвӧл. Ми доры лыктӥзы, ми ваньзэ басьтӥм но, лэсьтӥм но. Врачъёсмы татын вал. Ижкарын Хабенскийлэн фондэз юрттэмъя нейроонкологъёслэн семинарзы ортчиз. Ӧнерчиос пиналъёслэсь пыктос висёнъёссэс шараянъя но эмъянъя кенешизы. Пыр-почгес Роман Вагинов. Тужгес секытэз операция но химиен курс ортчытэмын ни, вера Елена Данилова. Табере со нылзэ Москваысь эмчи Ольга Желудкова доры эскериськыны гинэ нуллэ на. Операция лэсьтӥзы в 2013-м милемлы. Собере сразу со доры лэзизы на консультацию. И эмъяськеммы Тани та отделение до 2015-го. В 2015-м милемлы лучевой лэсьтӥзы. И али под наблюдением. Нош та нуналъёсы соослэн врачсы ачиз Ижкаре вуиз. Дорамы Хабенскийлэн фондэз юрттэмъя нейроонкологъёслэн семинарзы ортчиз. Профессор Ольга Желудкова сьӧраз вайиз неврологъёсты, нейрохирургъёсты, радиотерапевтъёсты. Пыктос висёнъёсты шараян но эмъян амалъёс воштӥсько. Соосты тодыны кулэ улосъёсысь врачъёс но. Пациенты с опухолями центральной нервной системы — это самая частая опухоль у детей. Сложна для диагностики, сложна для лечения. Несколько разные подходы, дифференцированные методы лечения используются. Поэтому нужно научить врачей грамотно и правильно делать это. Туннэ Удмуртиын ог 60 нылпиослэн йыразы пыктос шараямын. Котькудӥз соос, валамон, учётын сыло. Тужгес но секыт пусъё врачъёс диагноз пуктыны. Соин соос кенешо но эскеронъёсы келяло Москвае, нош эмъясько тросэз Ижкарын. Пиналъёсмы трос кыллё, быдэс республикаысь татын кыллё соос. Лыкто, диагноз пукто врачъёс, химиотерапия ортчо соос татын, туж секыт. Операция лэсьтом кыт площадкаын. Химиотерапия ортчо, собере уже наблюдение. Тазалыкез утён йӧскалык ӵектос улсын пыктос висёнъёсты эмъянъя элькун диспансере выль ужан тӥрлык вуыны кулэ. Татчы висъяны чаклам уксёлэн быдӟалаез миллиард манет пала. Мы понимаем, что современная медицина не стоит на месте, и есть огромное количество новых схем лечения. Только в следующем году в рамках фонда обязательного медицинского страхования в 10 раз будет увеличено количество схем химиотерапии, которые можно будет и которые должен будет онколог применять, внедряя индивидуальный подход к каждому пациенту. Но вуэм эмтӥрлыкен эмчиосты ужаны но дышетоно, таӵе валан вань. Соин ик йӧскалык ӵектосын та ужлы но уксё висъяське. Роман Вагинов, Юрий Зеленький, «Иворъёс». Элькунамы литература ужъёсты кылысь кылэ берыктонъя «Перевод в поле многоязычия» 10-тӥ улоскуспо вожвылъяськонэ ужъёсты кутыны кутскизы. Приволжск федерал округысь школаосын но шоръёзо ӧнер дышетон юртъёсын дышетскисьёс пӧлын конкурсэз элькунысьтымы йӧскалык библиотека но дышетонэз азинтонъя институт радъяло. Вожвылъяськон азьвыл аръёсы сямен ик куинь люкетэн ортчоз. Нырысетӥ люкетаз англи, немец, француз, удмурт кылъёсысь текстэз ӟуч кылэ берыктоно. Ужъёсты вуоно арын 15-тӥ толшорозь кутозы. Жюрилэн дунъетэз 2020-тӥ арын 7-тӥ тулыспалэ тодмо луоз. Выль ар азьын Кияса ёросын спартакиадаослы йылпумъянъёс лэсьтозы. Спорт амалъёсъя ӵошатсконъёс куинь пумо радъямын. Вожвылъяськонъёс мыно муниципал кылдытэтъёслэн тӧрооссы, ёрос администрациосысь ёзэсъёс но катрадлыкез утись-чаклась структураос пӧлын. Обязательно видмы 21 пӧлысь со тол шудонъёс, гужем шудонъёс асьмелэн ёросын кутӥське ортчо, и кивалтӥсьёс пыриськыны кулэ. Кивалтӥсьёс толалтэзэ дасясько шудо дартсэн, ыбылӥсько и куасэн бызьылозы. А гужемзэ со шудо шалиен, ыбылӥсько и дартсэн, тӥни сыӵе. Тани туннэ вал асьмелэн кивалтӥсьёс, главы сельских поселений. Таяз радэ муниципал поселениослэн тӧрооссы дартсъя но ыбылӥськонъя быгатонлыкъёссэс эскеризы. Спартакиадаын та но мукет удысъёсын ӵошатскон кивалтӥсьёслы гурт шудонъёс азьын умой дасяськон луэ. Пусйыны кулэ, элькун ӵошатсконъёсын ёросысь муниципал кылдытэтъёслэн тӧрооссы куд-ог удысъёсын арысь аре вормылӥсьёс радэ потыло. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выль иворъёсын тодматом ук дышем дыре. Ӟеч луэ!